Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó bidiyó ibár mazé hoódde, fottí ek dinor mazé tuáñr amolnamaré sairgúa fíristaye muhásaba goré. Mani tuñí fottí ek dinor mazé ki gorór, ki nogorór, sairgúa fíristaye saái táikke, íin lekí loizargói hoódde. Hádisor mazé asé íin. Fottí ek din fójor ottór mazé ki ó, fírista bodola ó. Ítara asór ottór táke, asór ottór mazé ek din ói zagói ar duwá aiyé. Ítara ek dinor mazé fírista sairgúa tuáñr hañsé aiyé, duwá zagói ar duwá aiyé, éilla éilla fójor ottór mazé duwá aibó, ar duwá zaibógói. Hé duwá zaibógói, amot ar duwá aibó asór ottót. Ítara ek dinor mazé sairgúa sairgúa fírista ki ó, bodola ó. Sairgúa fírista, duwá fírista dui hañdor mazé tuáñr táke. Ziyán Allah tabarak wa taala ei sura Infitaror mazé formaiye, "كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون". أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah hoódde, 30 fara mazé, "كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون". Kiraman katibin hoóde uo fírista, ekram ola fírista, zará kateb lekóiya, hítara zane ziín tuáñra gorór. Ze duwá fírista añárar hañdor mazé táke, añárar sáñte táke, hé duwá fírista añára ki gorír, ki nogorír, ín beggún dekér, ín beggúnoré lekí ló. Te tóile kintu duwá fírista fójor ottór mazé aiyé, híyar age accíl din zagói, hédin asór ottór tákibo, asór ottór mazé hédin ói zaibói, ar duwá aibó. Héen óile sairgúa fíristaye tuáñr amolnamaré lekí lekí loizargói. Hé hísafe tuáñr, tuáñrttú zeén zeén mone hoó héen héen nosoilló, én hoódde bidiyó mazé. Zettót kiyamotor din kayem óibo, 15 fara 2 fistár mazé asé, Allah hoibó de, "اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا". Allah hoibó de, "اقرأ كتابك", tor amolnamar buk tui fori sa. "كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا". Aziyar dinor mazé tor íba tui fori sodde óile hísabolla kafi óibo. Hísab añáttu luwa noforibó, tor íba tui fori sa, tui ki ki goijjós duniyar mazé, ki ki nogorós. Ruza raikkós ki nogorós, norakós. Ruza rakí ki goijjós, nogorós. Nomás foijjós ki nogorós, córab háiyos ki nohós, zena goijjós ki nogorós, suri goijjós ki nogorós, ín beggún amolnamar bukor mazé asé, tor ín tui fori sa, fori sai gele tottú ki jonnotot za foribó ki jahannamot za foribó, tui buzit faribi. Ótfa en hotá, en hoiyóre amolnamar buk Allah tabarak wa taala kiyamotor din kurt kayem óibo de, ere hísab kitabor zar zar íba tará tará dibo, en hoódde. Ótfa en hotá. Híyar fore zettór mazé amolnamar buk zar zar íba tará tará dibo, ki musolman ki kafer. Toi ítara loi baade saibo, sai baade hoibo de bóle ítara 15 fara 18 fistár mazé asé. "قالوا يا ويلنا ما لي لا يغادر صغيرة ولا كبيرة". Afsus goríyore, perecani goríyore hoibo de, "قالوا يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها". Afsus, beci perecanir hotá. Hóde ere amolnamar buk ibár mazé to cóñço dó boro ekkán dó eri no za, beggún lekí félaiye, añára duniyar mazé ki goijjílam no gorí. Añárar hon hálot óibo en hoiyóre manúic ókkol beci afsus perecani goríbo. "ووجدوا ما عملوا حاضرا". Hone ki amol goijjé beggún zar zargín tete ere amolnamar bukor mazé faibo, házir faibo. Hone ki goijjé no gorí beggún amolnamar bukor mazé fa zaibo. "ولا يظلم ربك أحدا". Tuáñr Robe ya Muhammod honókiyóre zulum no goríbo. Ze ziyán amol goijjé yián fírista ókkole lekí loi ainné, kiyamotor din zar zargín amolnama te hete dekíbo. Amolnama mutabek zibar amolnama sóabor amolnama beci óibo, Allah sóabor edde gunáre mafibó de éçe, sóabor falda bári óibo, gunár falda hálka óibo. Ítarar thíkana óibo de jonnotor mazé. Ziyán Allah tabarak wa taala 30 farar mazé Suratul Qari'ar mazé formaiye, "فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية." Zarar sóabor falda bári óibo, gunár falda hálka óibo, hítarar thíkana óibo de jonnotor mazé. "وأما من خفت موازينه فأمه هاوية." Zarar sóabor falda hálka óibo, gunár falda bári óibo, ítarar thíkana óibo de Háwiyar mazé. Háwiya hare hoó? "وما أدراك ما هيه." Ya Muhammad, Háwiya hare hoó hoi faro né? Hoóde, "نار حامية." Eén húdun oin ze oin zolar mazé asé. Ze oin zolar mazé asé, hé oin inor mazé za foribó de jahannamor oin. Duniyar oinottún aró házar guna gorom beci óibo, inor za foribó de hattú hoi faro né? Zibar sóabor falda hálka óibo, gunár falda bári óibo. Afsós, ei hísafe Allah onoráre sóabor faldare bári gorit faribálla, beci beci bála amol gorit faribálla, kiyamotor din afsós gora no fore fán, jahannamot za no fore fán, jonnotot zait fari fán. Allah añára beggúnore beci beci bála amol gorit faribálla, bura amolottú, bura hamottú basit faribálla Allah añárare toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Ó, aziya hóbor onora deikkó, gurufór mazé fúinnon. Uggwá maiyafua 10 taríkor mazé biya óiye, Malaysiar mazé 16 taríkor din ratiya intekal ói giyé goi. Te tóile hayat mout hodin endilla. Ítalla añára beci húci aiyacir mazé no foriyum. Húci aiyacir mazé foriyóre ahératoré forai no felaiyum, Allaré forai no felaiyum, Allar dinoré forai no felaiyum. Hotún mazé zaga foribó, hono hísab nai, hísabe sob somoi ahérator toiyari mazé tákiyum. Sob somoi bála amol gorar mazé tákiyum. Somoi faiyé de óile eri. Zubanor mazé zikir, áte ham, éilla gorit fare. Allah añára beggúnore hotá inore fúniyóre, ó, ahérator toiyari gorit faribálla. Duniyat beggúnottú zaga foribó, hotúne zaga foribó hísab nai. Allah añára beggúnore toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.